Er það tóttir hversu gaman að vinna lók stóran titil í meistaraflokki? Já, það virkilega sætt og ekki skemmið fyrir að gera heimavalli. Það svona, kannski aðeins sættara, en þetta var sættur sigur líka. Þið hefðu getað farið á taugum svona með þá stöður sér í þegar þeir jafna en þið náðu að koma tilbaka? Já, já við, þetta vartum bara að fara hérna leik eins og hvern annan. Þú veist að hugsa ekkert mikið hvað getur gerst og hvað. Bara að spila eitthvað leik og mér fannst þið mér góð tök að þessu. Þannig að þau komist í 1-0 en síðan jafna þeir og þá kemur svona, svona hugsun í mann eitthvað svona hvað er það að gerast aftur það. Nei, við séum bara höldunum að keyra og við klárum þetta, það var bara sætt. Komst ég að fá til að gera þetta? Já, algjörlega, það ástæðu við komið, getur að vinna titla og það fínt að gera þess á fyrsta ári. Hvernig er tilfinningin? Hún bara æðislega, þú toppar þetta ekki held ég, þú veist það bara við sama hvaða titil þú vinnur en helst þér svo stærsti og að halda honum eftir verður dásalega.